Praise the Lord, family member khan sob ke Jisu Krista laga salam ani dia ase. Moi aji apni khan logote encouragement aro bless kuri dibole aro sharing kuribole ana toh Genesis chapter 1 verse 27 para loi kena etia moikhan 31 tak sai, tate moikhan sai kena jai. Yate Isor para manu tai nishina banaishe aro bless kuri dishe aro dunia opor te, kha lua opor te, janwar hobi, pani laga hobi, ana akas chiria hobi, ki ki dunia te ghas alag alag fruits thua laga ghas khan, etu sob majo te dunia earth te manu ke Isor para malik hobole di dishe aro bless kuri dishe, multiply hobi aro fruitful hobi, eneka blessing di kena ase de. Aro last te kita verse 31 te sai tate koishe, etu tu hoile evening aro morning, the sixth day thakishe koishe. Hallelujah. Nishina aji bi moikhan kita sai kena jai, apni aro moi ke Isor para tai nishina banaishe koishe de. Aro moikhan tahan la bacha ase koishe. Etu karne aji moikhan sai kena jaile, etu laga duty apni aro moi bi kinika kuri ase. Aro etu apni ke dia la authority loi kena apni right direction, right way, aro right thoughts, aro right Isor la kotha te lead kuri kena apni tu cholai ase na? Apni ke dia authority wrong tricks, wrong way, aro wrong thoughts te cholai ase, apni nijor ekbar bisaribi de, ekbar check kuri sabi de. Kile Isor para toh apni ke bless kuri dishe de. Yes, kali ki hobo najane de. Isor etu dia nai koishe. Manu para sob kuribo pare toh. Aji moikhan saile, akas te kiman sai kena jaishe koile toh, akas te ura laga aeroplane hobi, helicopter hobi, sob toh Isor para dia dimag para manu para banaishe de. Aro moon tak te bi jai ase na, alag alag university manu khan punchi kena alag alag khan etu discover kuribole pari ase toh. Etu nishina, hoile bi kali ki hobo, etu kun bi kobole napare, najane de. Hoile bi Isor para tai la manu khan etu ki hobole ase, etu bi janai de de. Moikhan Bible kita sai na jai, tate likhi kena ase. Yate koa nishina, aji apni ke dia authority, apni ke dia blessing toh apni bi kinika cholai ase? Etu blessing apni kinika loi kena thaki ase? Apni life toh kinika jai ase? Parents khan bi kinika jai ase? Youth khan bi kinika jai ase? Hallelujah. Etu karne aji moikhan la life te biswasi manu khan kinika direction te jai ase? Moikhan Old Testament, New Testament, without the Old Testament, New Testament bi fulfill nai. Without the New Testament, Old Testament bi fulfill nai de. Etu karne duita bi moikhan lage de. Kile etu duita moikhan karne etu hi ase. 66 books toh. So I remind, last video te bi moi koishe, aji bi etu koi ase. Etu nishina aji moikhan ke dia authority toh ama khan ekbar bhabana kuri kena aro ekbar apni khan para etu ke sai sabi de. Hallelujah. Isor para iman moikhan ke authority di kena ase de. Ama khan mamuli manu nohoi de. Apni mamuli manu nohoi de. Apni khan bishi important ekta ase de. Khali Isor laga osor nohoi, dunia te bi apni laga part bishi important ekta ase. So I encouragement, sob encouragement kuri ase, aro sob ke bi moi etu kotha para sharing kuri ase, that apni ke dia laga tu apni kinika cholai ase, ekbar sai sabi de, ekbar check kuri sabi de. Isor laga kotha de, tai para dia la nishina cholai ase na, na kinika apni jai ase, apni ekbar bisaribi, ekbar study kuribi de, apni ekbar aro bisaribole lagi ase de. Moikhan jodi wrong te cholai ase koile ahibi na, aji moikhan etu right way te anibo, right thoughts te anibo, and right direction te anibo de. Etu moi apni khan ke encouragement kuribo mon ase. Etu karne etu khata video para aji kiman jon sai ase sob viewers khan, aru sa manu opor te Isore ashish kuribo de koina moi yate moi la khata message para apni khan ke encouragement kuri kena bless kuri dina Yisu Krista naam te yate moi sob ke bless kuri di ase. Amen.